Mayap a abak kekayu ngan. Kaniting misa, abe talang babie kapasalamatan king Ginu, anti mu rin ding makatuki, kambe ding karelang pamilya. Kapasalamatan da ri Irma Sawal, Nene Manaloto, Jane Manaloto, Lian Manaloto. Para king birthday nang Janiel Beltran, Patricia May Yuto, Rico Nan. Para king wedding anniversary nang Rochelle and Arnel Gopez. Special intention nang Justin Ong. Complete healing, Erlinda Gomez, Aquino Gomez. Para karing sablang mayang mabie, Natalia, Nicolas, Roberta, Edgardo, Claro, Angelina, Venancio, at ding baldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at abe-abe tayang purian at parangalan ing Ginu king pamagkanta tamu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras na karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Pangilagan ing makarapat, anumang bage a makataki, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi na nu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Iyabe tamu naman pu karing kekatamung panalangin kapasalamatan karing kapatad tamung mag-birthday, Ating Tesang Valenzuela at Ma'am Ethel Tamayo. Anti mu rin para king kayaduan ning Tornonolo family, para king malugud a lubus nang kapaldanan Daddy Ed, para king kapagnasan na naman ning kaming Tingsuban family, para king malugud a lubus nang kapaldanan Ma'am Vicky, Kabandian Montemayor para king malagwat kabus nang kabanalan Marivic. Kapagnasan nang Ma'am Luz Malyari para king manuyang nang frontliner, i Kay, anti mu rin ning pamilya Passion Cordero, para karing frontliners ning pamilya da ni Joseph Paulo at Pamela Kate. Ampo ing pamilya Causabile para king kaligtasan da nang Mang Adan, metung a frontliner, kambe ring kayang kayabe. Kapaldanan para karing Ching Susan Reyes, Mang Geng Tison, Samuel Michael Sumlao, Mercedes Calma Tiglao, at para king karing kaladua da ning Miangobe, Rosita Briones, Aurelio Turla, Jose Timo, Emelita Arceo Tamayo, Angelina Galang, para king kayang death anniversary. At anti mu rin, para king kaligtasan da ring kekatamung frontliners, pati na mu naman karing manungkulan, lalu na tapat gugusal king karelang tungkulan. At karing kayatunan ning balang metung, kekayung kapatad a makirake kaniting misa, karing kekayung pibale-bale, nukarin ko pa man kaniting kaurasan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ibpa, tinubud ne ing kayang Anak, ban magsalita kekatamu at ituru ing dalan. Ibie na sa kekayu ing beluan at kasalpantayanan, at ing kanuanan na manatili kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak pu, Among. Kaniting masakit a panaun a mamarap tamung matinding kapagsubukan, maragul a bage mekad ing apasyan tamu ing lugud king Dios, balu tamu ing lugud king Dios, e taya apikawani king pamaglugud tamu king kaparang tau. Makanyan tamung aduan ing grasya ning mayupaya, ban mipadalisayan la ring kekatang kaisipan, migit lalu ring kekatang kapilubluban, ban itang lugud a kekatang apasyan, maging dalan ya para king kaligtasan ning balang metung mabilug a yatu. King mitmung kapakumbaban, pasyan tamu ing kekatang kapanisian, ban king upayang misadya tamu't maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang miligtas king mikakanukung api karing atlung kayanakan a tapat keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang kakaluluan a pitimawa king tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang peparala ning Ibpa ban pamatulan ing tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, para ta sanang manatili king tune katimawan king kasalanan, anggang king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pakiramdaman mu ring panalangin ning sisisi mung anak a manigapu keka king lugud. Pagkaluban mu sanang sala ring kekaming kaisipan at papagbanalan ring kekaming pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mung Ibpa a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasa ibat king libru ning propeta Daniel. Nganang Aring Nebuchadnezzar, Sadrak, Mesak, at Abednego, tutu pin king e kayu bisang samba king kanakung Dios, at e kayu bisang duku king gintung estatuang pepagawa ku? Ngeni lawen yu pin, kabud damdaman yu ing tigtigan da ring trumpeta, plauta, lira, sitara, alpa, at ing aliwa pang instrumentu. Duku kayu at samba king estatua. Nung e yu gawan yan, agad-agad kayung miyugse king mapaling ornu. Isipan yu galang king atin pang aliwang dios a makaligtas kekayu. Ngarang mekibat di Sadrak, Mesak, at Abednego, Makamallayari, e mi pagnasan ingatan ing sarili mi. Nung ing Dios a kekaming susuyuan, agyu na ing iligtas na kami king mapaling ornu at king upaya yu, kanita gawan na. Agyang e na gawan ita, asahan yu, makamallayari, king e ke samba king kekayung dios, at e kami duku king gintung estatuang kekayung pepagawa. Kanita mikapali ya buntuk i Nebuchadnezzar, at melare ya lupa king mua na kari Sadrak, Mesak, at Abednego. Inya inutus na karing tauan na king ipali reng pitung uktuk a pali kesa king sadya. At inutus na la ring masikan dili karing sundalus na, ing igapus da la ring atlung lalaki, at iugse la king mapaling ornu. Kabud-abud mipalundag ya i Nebuchadnezzar king pangamulala na, nganang mengutang karing pamuntuk, E ta la wari ginapus deting atlung lalaki at inugse king mikakalukung ornu? Mekibat la, Ginapus ta la, makamal a yari. Nung makanyan, ngana ning ari, O bat manakit kung apat a lalaking lakad-lakad king libutad ning api? E la makagapus, at king panakit ku, e la man nananu balang at balamu anak de ring dios ing kapat a lalaki. Ngana ning ari, Purian ya ing Dios da ri Sadrak, Mesak, at Abednego. Tinubud ne ning Dios da ing anghel na, at linigtas na la reting atlung lalaki a susuyu at manalig king Dios. E ra la pemintuan ding utus ku, at teya ra ing bie ra, kesa king sumuyu la at samba king ninu pa mang dios, subali mu ing karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Pupurian da ka, O Ginu, ing Dios ding makatua mi. Karapat-dapat da kang parangalan king alang kapupusan. Purian ya ing banal at maligaya mung lagyu. Karapat-dapat yang parangalan, ngeni at kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Pupurian da ka king banal at maligaya mung tuknangan. Karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Pupurian da ka king trono mung luklukan, king banua babo ring kerubin. Karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Pupurian da ka, ika a makalukluk matas king tronong ari. Karapat-dapat kang pagkanta at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Purian da ka, ika atyu king meto sikluban. Karapat-dapat kang pagkanta at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, mangga man kapilan. Talakad tamu pu. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Linisan yu ing kekong sarili king sablang pamikasala, magbayu ko pusu't bilubluban. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu pantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sinabi nang Jesus karing Judiong meniwala keya, Nung tuparan yu ing tuturu ku, tune kayu pin alagad ku, at abalu yu ing katutuan, at gawan na kayung malaya ning katutuan. Pekibat da kang Jesus, Lahi na keng Abraham, at kapilan man e ke pa meipus kenu man. Makananu mung asabing meging malaya kami, o maging malaya kami? Mekibat i Jesus karela, Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing balang mikakasala ipus ne ning kasalanan. E ya manatili ing alipan king pibale-bale kapilan man, dapot manatili ing anak kapilan man. Nung ing Anak gawan na kayung malaya, tune pin malaya kayu. Balu ku king lahi na kayung Abraham, makanyan man buri yu kung paten, uling alang lugal ing tutru ku karing pusu yu. Sasabian ku ing ikit ku king kanakung Ibpa, dapot daraptan yu ing kekayung dimdam king kekayung tata. Pekibat da kang Jesus, I Abraham ya ing tatang mi. Ngana nang Jesus karela, Nung anak na kayung Abraham, depat yu sa ing dapat nang Abraham. Dapot ngeni buri yu kung paten, akung taung manyabi kekayu king katutuan a dimdam ku king Dios. E anti kanyan ing depat nang Abraham, ing daraptan yu, kalupa na ning daraptan na ning sarili yung tata. Pekibat da kang Jesus, E ke anak king lual, atin keng metung a tata ing Dios. Ngana nang Jesus karela, Nung ing Dios ing kekayung tata, sukat ing luguran yu ku, uling dinatang kung menibat king Dios. E ku dinatang king sarili kung kaburian, nune ya ing mitubud kanaku. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Karing aldo mengalabasan ating metung a Pilipinung mig-viral keng online, keng internet, i Francis Leo Marcos. Keta kapagnasan nang asopan da ring pakakalulu ding magkakasakit, lalu na karin king payatas. Mayapa nang memyeng manunggal kaban a bias karing balang pamilya. At misan atin yang metung a truck, daralan, magdalang dinala na kaban a bias. At iti makaparipil karing pakakalulung pamilyang manuknangan king payatas. At agpang king balita, atin ya pang maka-order a 380 kabans a pale. Mig-viral ya ing kwentu nang Francis Leo Marcos, uli na naman itang kayang Mayaman Challenge. Ini metung yang paralan para kaya, lalu na ketang kayang subdivision a pituknangan, makakuha tala ring manuknangan karin. At metung nang pagkalungkutan, ya pin itang king kasakit ning bili tamu ngeni, at dakal na ring magkakasakit at daranup. O ba dering kayabe nang manuknangan ketang metung a makwatang subdivision, ala la mang gagawan, lalu na atin pa kanung manungkulan makatuknang ketang karelang subdivision. Ya makanyan nung kakadampangan, makanyan nung gigisingan, angkatan sumaup karing mangailangan. Karagul a bage mekad, kaniting panaun a iti makasaup, at makanyan tayung konkretung apasyag ning lugud. Lugud a atua na ning Ginu a ipasyag tamu. King Ebanghelyo, sinabi nang Jesus karing Judiong meniwala keya, "Nung ing Dios ing kekayung Tata, sukat ing luguran yu ku, uling dinatang kung menibat king Dios." Mapalyari ing kontekstu da ning amanung iti a pisyag na ning Ginu, manalugpakan ya ketang kapagnasan da ring Judio, a dakpan de paten. Anya makanyan nang inyawad ning Ginu karela, "Nung ing Dios ing kekayung Tata, sukat ing luguran yu ku, uling dinatang kung menibat king Dios." Mekad bage, ing buri nang sabian ning Ginu karing amanung inyawad nang sukat deng luguran. Ing ipakit ding malasakit kaya. O king metung a banda, kalupa na ning sinabi na, karing numan damdam tamu, karing mangalati o pakakalulu, mangailangan, ing nanu mang damdam tamu karela, atin tamung depat kaya. Mangituli mu mekad, nanu man ing damdam itang lugud o malasakit adwa na ning Ginu para kaya, malasakit ya namang adwa na para karing pakakalulu, para karing mangailangan. Keti king parokya nang San Matias Apostol, makibat tamu kaniting panagkat na ning Ginu. Ing ipasyag tamu ing lugud kaya, pati na king kaparang tau. Kasana apakit tamung konkretu ing kekatamung malasakit, lalu na kaniting panaun a iti. Mekad, e ta man asabi nung angga kapilan maganap ining enhanced community quarantine, o mekad maging ining total lockdown keti king kekatang probinsya Kapampangan. Napun, kasabi na pu di Mayora, Ninang Gloria Ninang Ronquillo, at sabi mi, ing metung nang panagkat. Na king kapagnasan nang ma-involve ya naman ing pisamban, aliwa mu ing gobyernu yang sumaup, lumingap, magmalasakit karing memalen keti king Santo Tomas. Kapagnasan nang i-tap na la naman ding king religious sector. Anya pin atin metung a mebugung pamalak, nung wa man iti inyang mumuna, kapagnasan sanang gawan taya iti keng parokya. Pero makisametung tamu king kapagnasan na ning kekatamung Mayora, Gloria Ninang Ronquillo, ing kabedasan na ring aliwa pang relihiyon at sekta keti king Santo Tomas, ing makasaup mu naman ban makapagmalasakit karing magkakasakit a memalen keti king Santo Tomas. Kaya pin makanyan kami pung magnasang maglunsad metung a fund drive o fundraising project at napun inyawaranan da kung ideya nung nanu pu ing malyaring lagyung ibie kaniting fundraising project. Inaus ke iting Santo Tomas Fundraising Project for Relief Operations due to COVID-19 Pandemic Outbreak. Ing lagyung Saup king Santo Tomas. Ing Saup, mangabaldugan yang salap a ayambag uli ning pamagmalasakit. Ing amanung salap, mangabaldugan yang gift, regalo, a sign of goodwill, token of gratitude. Na sana kaniting panaun a iti, e naman mu deng makwalta mu. Tanda na ning kapasalamatan, kabiusan tamu ing kapagsubukan. Nung nanu man ing atin kekatamu, malyari ta kayang maging ambag, maging donasyon, maging saup, ban apasyag ing malasakit kareng kapatad tamung magkakasakit. Kaya pin pu, makabuklat na pu kanyan deng pisamban, pati na pu reng aliwang e mu keng Katoliko, deng atlung parokya keti king Santo Tomas, ing Santo Tomas Parish Church, ing Mostoy Rosary Parish Church ning Pao, at antimuli ing San Matias Apostol Parish Church keni king San Matias. Kabela pu ding aliwa pang pisamban karing aliwang relihiyon at sekta, ding aliwa mapalyaring makapitagdukan ke pa mu pu bukas ban pisabi itang detalye kaniti, pero aku buri ku neng samantalan ing pamikatagun ban pormal nang ilansad keti king parokya nang San Matias Apostol iting kekatamung fundraising project, Saup king Santo Tomas. Makabarkil a saup a mibie keti king parokya nang San Matias Apostol, magamit para karing kekatamung kapatad a makakalulu, deta talagang poorest of the poor. Uya naman pu ing panabilin ning kekatamung arsobispo kaniting panaun na ning krisis, pekapanabilin at pekatibid kekami Kapampangan a pari na mantabe karing magkakasakit, karetang poorest of the poor, karing kanya-kanyang parokya, nung nu kami makadestinu. At ding atlung baryung sakup na pu ning parokya, keti mismu San Matias, king Morris de la Paz East ampong West, ampo pa king Sapa. Nanu mang saup pung dungud keti king parokya nang San Matias Apostol, dili pu idagdag la keni kekaming pamalak a keng kapagmasusyan na ning Divine Mercy Sunday, e bat migli pung maging pondo para kariting isaup kareng kapatad tang magkasakit. Makanyan na magamit ban mabie relief goods, suporta keng babie na pu ning gobyerno keti king parokya nang San Matias Apostol. Mayapan yu pung basan keni ing pinaskil ku king page na pu ning parokya, San Matias Apostol Parish page. Ing parokya nang San Matias Apostol kaniting panaun mamarap tamung matinding kapagsubukan pauli na ning COVID-19. Kapagnasan nang mantabe at sumaup karing pamilyang magkakasakit, poorest of the poor. Nanu ya man ing relihiyon o sektang pakianiban, pakianiban da. Anting pamakisametung king kapagmasusyan na ning Year of Ecumenism, Interreligious Dialogue and Engaged People. Kapamilatan na niting Santo Tomas Fundraising Project for Relief Operations due to COVID-19 pandemic outbreak, a mipamansagang Saup king Santo Tomas. Bale, abut yang saup ning parokya nang San Vicente Apostol, antimong salat, present, gift, sign of goodwill, token of gratitude. Ayambag uli ning pamagmalasakit o saup. Ban lumikung a pondung gamitan para king pamanyaup karing kabalen ning pakakalulu a manuknangan karing atlung barangay ning Santo Tomas, Pampanga, a sakupan na ning parokya nang San Vicente Apostol, San Matias, Moras de la Paz at Sapa. Magmalasakit tamu at mambag salat o regalu, batalang asopan deng kabalen tamung magkakasakit keti Santo Tomas, Pampanga. Pauli na ning matinding kapagsubukang kekatang arapan a pepasali na ning COVID-19. Saup, in kind or in cash, a mipagkalub malyari lang ipagkatiwala karing makatuki. Among Ronnie Cao, Parish Priest, Sister Regina Carrion, Parish Pastoral Council Coordinator, Brother Fernando Tapio, Ministry of Service Coordinator, Brother Sam Garcia, Parish Secretary. Malugud yang tanggapan ing nanumang saup a laus nung mipagkalub ban makiaduangan king mesabing kapagnasan. Antimong tanda ning pamakisanmetung king munisipyu ning Santo Tomas at pati na karing kapatad karing aliwang kasalpantayanan. Akua tamu sang mitambayan king kapagnasang sumaup karing kabalen, lalu na karing pakakalulu, maging kasangkapan ya sa iting pamikatagun, ban apatit tamung ding palad tang makadaup, makasadya nang sumaup. Karing magnasang mangutang tungkul kaniting mesabing pamalak o karing bisang mamie saup king Santo Tomas. Para karing atlung barangay a sakupan ning parokya nang San Matias Apostol, king San Matias, Moras de la Paz at Sapa, malyari kong mag-text o mag-chat kang Among Cao, king kayang teleponong 09399262 965. O karing aduang Facebook accounts, Among Cao SMAP o Ronnie David Cao. Dakal pung salamat at God bless. Malugud ku pung ipagpasalamat, kagising ku nandin, metung karing kekatamung kapatad, susuyu keti parokya nang San Matias Apostol, i Brother Tyx Libot, ing memie yang pledge, sumaup, makisanmetung kaniting kapagnasan. At sana pu, nukarin kayu pa man, mapalyaring masakit man pu ing bili ngeni, pero panulan ku, atin mu rin namang paralan ban kanita, kanitang talagang laus lub sumaup, atin na pa mu ring saup apagkalub at maging dakal la niting kapagnasan. E pu keti parokya nang San Matias Apostol, nune king mabilug a balen Santo Tomas, ban metung tamung balayan, mipasyag king lugud a yaduan na ning Ginu. Lugud a ipasyag tamu king Dios, lugud ya namang sukat tamung ipagkalub king balang metung, lalung-lalu na karing pakakalulu, karing magkakasakit, karing alang-ala, a pauli na ning kasakitan na ning bie ngeni, king arapan tang kapagsubukan a daralan na ning COVID-19. Misan pa pu, malyari pung manyawad saup ketang agpang ketang kekayung kagiwan, karing pung daratang a aldo, kilub na pu ning aduang Domingo, ban kanita pagsadyan ya pu itang kapagnasang makapamie keng Divine Mercy Sunday, keng second Sunday of Easter, ban kanita konkretung apasyag ing lugud. Lalu na't aduan na kekatamu niting banal a kapagmasusyan, agpang king kayadwanan na ning Ginu, a sukat yang luguran, kailangan tamu namang ipakit ing lugud king balang metung, lalu na karing alang-ala, karing magkakasakit, karing mikatauli, karing pakakalulu. Aduan na kekatamu niting kapagmasusyan, sukat tang magmalasakit, ban ing lugud akwang pakit. O yan ing grasyang aduan tamu, lalu na kaniting masakit a kapagsubukan a kekatamung arapan. Ing e pa mu rin maging sumbagal ing iting kapagsubukan, ba tamung ipasyag ing lugud king Dios at ing lugud king kaparang tau. Lalu na masanting yang paganaka ing mabie na naman kekatamu ning mumunang pamamasa, ing kwentu da ring atlung mikakapatad, Shadrach, Meshach at Abednego. A pauli na nitang pisyag ding katapatan da king Dios, pisyag ding lugud da king Dios, king bandang tauli, e no pepabustan. Inantabayanan na la at pigkalub ning grasya, ban akadyusan, maging king libutad na ning api, ing e na menanu balang, at mekad simbulu ya naman iti, nung makananu yang makapanaya ing metung a ganap a bie karing taung manatiling tapat lulugud king Dios, Angga king kapagsubukan e no pabustan. Lalu na ketang lugud a kekatamung ipasyag mu naman, pati na king balang metung, migit lalu na karing pakakalulu, karing alang-ala, a amanuan na ning Ginu, a nung liguran tala, anti tana namang liguran ing Ginu. At tanggi ning grasya ning Dios, ban angga king kasakitan na ning bie ngeni, amakit ta pa murin ing kekatang malasakit. Adwa na kekatamu iting kapagmasusyan, sukat tang magmalasakit, ban ing lugud akwang pakit. Talakad ko pu ngeni para king panalangin ning malda. Kakaluguran, kapamilatan ning binyag, miyabie ya kekatamu ing makapagmulalang-kalang king kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu, ban dagdagan na ing kekatang dimut a kasalpantayanan, nga tamung manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Milyun-milyun na ring Kristiano, a Kristiano king lagyu, maging tune na sanang Kristiano at itugalaling ing kabilugan dang bie kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal lang Kristianong pamuntuk king yatu, a e magsinup para king katimawan. Magmalasakit la sanang munye tune kalayan karing karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal lang Kristiano ring ating makapaunang atul laban karing aliwang Kristiano. Larinan da sana ing karelang panlalawe lalam ning sala ning Ebanghelyo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal la kekatamu ring parating alipan ning pamikasala. Mitimawa ta sana kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Para karing sablang meyaun a bie, mipainawa no ngan sana king kapayapan. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Ban ding sablang manungkulan king gobyerno, tapat la sanang busal, lalu na kaniting panaun ning kasakitan. Aliwa mu sana itang pansariling interes ing karelang isipan, nune pati balak na nung makananu lang mipakayap ding sasakupan, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maging king ing pisamban, makanyan yang midinan pamikatagun, busal, sumaup, mantabe king gobyerno, king metung a kapagnasan, nung makananung apasyag ing lugud, makananung apakit ing malasakit, ketang nanu mang saup a ipagkalub karing magkakasakit, karing pakakalulu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Ibpa, ing katutuan a dela ning Anak mu keti king yatu, itimawa na ke sa karing kekeng kasalanan, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, this thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy. Let me not implore in vain. All my sins I now detest them, never will I sin again. See our Savior bleeding, dying on the cross of Calvary. To that cross my sins have nailed him, yet he bleeds and he dies for me. Jesus, Lord, I ask for mercy. Let me not implore in vain. All my sins I now detest them, never will I sin again. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gabat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, binie mu reting ain ban parangalan mi ya ing lagyu mu. Panuanan mu la at para kekami, maging sibul no sana ning masanting a pamikakatawan at sikanan ding kaladua mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning keyang Anak, minyasikan para ipasyag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kunan na ring amanung yabse ning kekeng lila para king lugud mung mayupaya a miyakit kapamilatan ning krus. King krus, mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus, migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang na pamamie kapurian keka at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu. Dios ning upaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Siklaud tamu. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipaligapu mi, itubtub me ing Espiritu mu king pangambun kareting ain mi, ban pabanlan at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang beng mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub binawi ning bie na king pamailasan ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, binuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a minaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Talakad tamu. Pasyag taya pu ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang pangenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O mamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepanyarian mung matarpang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timang metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, ing kapariang Kapampangan, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la, O Dios, ing pakamalan ming meyangu na bie inaus mung meko na keti king yatu, at ining bibigyang mebie na kambe nang Kristo, mirakayan la naman sana king pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king piung kapanayan ning pangasubling mebie. Lalu na rin ing meyangu bie a mehamat e puru na ning COVID-19. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami, at pagamuan mu, ika mu kami ing karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring apostol, lalu na ing patri na ing San Matias, at ing sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, purian ampon paligayan da ka king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Karagul a bage, nung keti Santo Tomas, apakit tamu na ing gobyernu, ing pisamban, makapiyabe at makapiyaduangan da king kapagnasan ipakit ing malasakit ban saupan ding magkakasakit. Makanyan tamu mekad malagung apasyag ing lugud king Dios at king balang metung. Makanyan tamu ngeni, metung nang balayan ing Dios lalapit kaya, mabilug a yatu, manalangin, manyawad king kayang bendisyun. Sana king lugud na naman ning Dios at ning kayang pakalulu, lubus tang mipakayap. At itamu man sasamagan ning kasakitan, apasyag tamu ing lugud kaya, at pati na king balang metung. Misan ta pang maus ing Dios a kekatamung Ibpa, kanta taya ngeni ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitiwawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ing kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Siklaud tamu pu. Nio ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nio ing Ginu tang Jesucristo, kapagnasan nang ipasyag ing lugud kaya, at lugud a ipasyag tamu keya, lugud ya namang sukat mayakit ketang malasakit a babie tamu karing makakasakit, karing pakakalulu. Nung tamu, ing katamu ngeni agkatan na ning Ginu, ban makisulu king kayang dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot denggan me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Masdan mu, O Dios, ang lingkod mu, na nagbabalik loob sa iyo. Bagamat di marapat ay dumudulog sa iyo upang makamtan ang awa mo. Ang diwa ko'y naninimdim kung malayo sa iyo. Ang puso ko'y namimigati kung mawalay sa iyo. Kailan ko pa kaya matitikman ang awa mo? Kailan tatamuin ang patawad mo? Kay tagal kong nalayo sa iyo, at kay daming mga taong sinaktan ko, at ang siyang inisip ko ay kaginhawaan ko, pininit sa kapwa puso ko. Ang diwa ko'y naninimdim kung malayo sa iyo. Ang puso ko'y namimigati kung mawalay sa iyo. Kailan ko pa kaya matitikman ang awa mo? Kailan tatamuin ang patawad mo? Agkatan ta ku ngening siklod at daigdig tayang pangadyan ing panalangin king espiritual a pamakinabang. E mi man akbung agawa, nung tagsibak ing pisamban, sasalpantaya ke keka, o Ginung kekeng sasamban. Pagnasan ming magkomunyon, dapot e malyaring daptan, inya kaniting pinandit at ing kesang grasyang kamtan. Regalu ya iting maula, a gabus mi mung katulan. Iparamdam mu kekami kekang presensya tangalan. Taimtim keng manalangin, busan na ning kekeng kainan, ume mu keng abayanan, ba ming kamtan ing kanuanan. Atin mang problemang datang, akua mi ngang akabiusan. Dayun kami sang maglakbe, mikamayap a parasan. Alilan mung kaligayan, lub ya ning kekang balayan. Pansariling kapagnasan, ilere mi sa kaliguan. Agyang king kekeng kagiwan atin yang pangakasiguan. Mislagan na sa ring lub mi at ing kekeng kaisipan. Agpang king kekang kaburian, bie dinan yang kaganapan. Kaniting kapagsubukan ampong pangkaligaligan, ipasyag mi ing matibe at mabiang kapanaligan. Nanu mang makapanayang matinding kapagsubukan, arapan ming abe-abe, ikang pane gaganakan. Bendisyunan mu keng pane, ya mu iting kekeng aduan. At ing dapat pakibalak, iti mu ing kekeng gawan. Nya keka kami magsantung, aduan mi ing kapaldanan. Grasya kekang ipagkalub, ba keng lubus mipanuanan. Amen. Pangadyan tayu pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kabilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit da at mekamate da karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayan mu da ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pamakalat na. Kambilan at ingatan mu da ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misaludan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi da retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu la alang anggang kapaynawan detang meangu a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban mag-obra kami para king ikakakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pangangailangan. Ipanyawad mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pagkakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana ipaisauli ing aklis mi keka king kagulangan mi, nung bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. O Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Matias Apostol. Panalangin mu kami. Talakad ko pu. Patagal ke pung gaganakan ining metung pang mag-birthday king kayadwanan ning metung karing KBSJJ, Lingat. Miyabie sa ning bendisyun kang Angie Manalese, pasalamat mu naman king kapagbasisyan ning kayang birthday. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakayapan da ke sana reting misteryung tatanggapan mi. Ilako ra ing pamikasala karing pusu mi, at pasiknangan da kami lalam ning alang patanat mung pamaglingap. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapurian na ning Ginu, ing ipasyag tamung lugud kaya. Ing lugud tamu king Dios, dapat lugud king Dios, bang ing lugud ya namang mipasyag ketang lugud karing kaparang tau. King kekatang pamagmalasakit, makanyan tamung apakit ing lugud king Dios at king kaparang tau. Pakipangabi tamu pu ining Santo Tomas Fundraising Project, makaparikil ban ding mialiwang relihiyon at sekta keni Santo Tomas, makapanyawad saup, ban kanita makabie suporta king saup a babie ning gobyerno ning LGU keni Santo Tomas, karing kekatamung kabalen, lalu na karetang magkakasakit. At marulud kung ketula, ang aku pinandin, ing atin nang mekibat, mig-pledge, sumaup, kapamilatan nang Tatang Tikes Libut. Tatang Tikes, April Fool's Day pu ngeni, pero sana tutu itang kekang pledge at pepayabut kanaku. At sana maging kang mayan a panigu, ban sana dakal la ring makasaup, ban mas dakal la ring kekatamung asopan, lalu na karing magkakasakit keni king parokya. Aliwa mu karing sasakupang Katoliko, nune pati na naman karing aliwa, lalu na karing masakit a kabilian. Aduan na niting kapagmasusyan kekatamu ngan, sukat tang magmalasakit, ban ing lugud akwang pagit. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu, at tukuyu ring buntuk yu para king kayadwanan tamung ipagkalub ning Dios ing grasya at pakayap. O malugud at mayupayang Dios, manalig kami keka, at aduan mi king lugud mu at ning kekang pakalulu, ipagkalub mu ngeni ing bendisyun mu makaparikil mu nien ganap, malagwang ganap a kapaldanan kekami, pati na karing kekaming pamilya at pakamalan, migit lalu na karing masakit, pauli na ning COVID, ban kanita, king pamipakayap mu karela, e ne kumalat iting virus king mabilug a yatu, nune pa naman datang itang pinandit, ing magbalik na king normal ning kekaming pamibie-bie. Ay, lalam mi ing kapagdasal mi, O Dios, at balu ming mayap ka at mayupaya, king lugud mung pakalulu, kaburian mung ipakayap kami, anya pakayapan mu kami naman ban maging kasangkapan kami naman ketang malasakit a kekaming papakit, payap ipakayap ing kekang balayan. Aduan mi iti, O Dios, king lagyu nang Jesus a kekaming Kristong Divinung Talapakayap. Amen. Pabingat pong Jesus, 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 Jesus. San Matias Apostol, Ipanalangin San Jose, Ipanalangin mo kami. Birhen Mother Dolorosa, Ipanalangin mo kami. Kristong bibilung talapakaya. Pakaluluan mu. Sagradong Pusu nang Jesus. Pakaluluan mu. O pakayap nang pusung Jesus. Pakaluluan mu. Tatlong Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. King lagyu nang Jesus, bendisyunan mu kami, O Dios, pakayapan, dinan kapaldanan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, sukat tang magmalasakit, ban ing lugud akwang pati. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a yabak kekayu. Dakal pung salamat, Among, at mayap a yabak. Walang sinuman ang